mésyé koman ? Christian Krishnapanaidou. Voilà, é donk, ou fé dé zobzé lontan. Mi koleksionn lé zobzé lontan, é donk, mi intèrvien dan lé zékol. Ouais. Sa fé 30 an de koleksion déza, é mi fé 15 an d'èkspozision dan manifestasion kiltirèl, ouais, é mi èksplik lé zobzé lontan atravèr listoir de La Rényon. Ouais. Voilà. É ou néna bonpé d'obzé lontan, an 15 an, i vé dir, ou doi avoir. Ben, anfin, an 15 an d'èkspo, mé, ouais, 30 an de koleksion. Ouais. Alor, an 30 an de koleksion é otan de liv, ouais, parske mi èm bien suiv lé liv pou moin, zistoman, rotrouv listoir. Ouais. Mé néna omoin ant 800 a 900 zobzé. Ouais. Voilà, si sé pa plis, parske parfoi, na tou lé dimansh, mi sava la brokant, kan ou rovien, ou ramèn. Ouais. Parfoi, bon, mi rofé lé brokant osi, mi fé dé zéshanj. Ouais. É mi trouv pa mal d'obzé osi sur le trotoir. Lé jan i zèt. Lé jan i zèt. É ke moin, mi romèt o gou du jour. Pou in koleksionèr, sé... Voilà, é sé in plézir, konm le tapi, ou va voir, voilà, donk, filmé, le tapi monté. Sa pa de fors, hein. Parske la boi lé pa ditou salé, sikré, lé salé, lé èg, la kalité, marmit, bol d'or. Donk, lé pa li. É sof si zot la trouv sa, zot va konèt poukoué i gingn tout le potansièl. Voilà. Alé, paré, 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 paré. Donk, oubli pa, hein. Anvoy, oh. Lézot i trouv amoin, mi tir mon shapo. Regardez là.